Бүгіннерге бейгер ішпілі көбітігер өлбет сүппет өткенне ғайымныларда бойын бәйет, сурияатчы, драматург Тимофей Горевич Сметанин түрәбіте сүз сылығыран аллах өткен тірәхіндер болы тұралар. Бүгін бейгі студия бітігер Тимофей Сметанин бір дойдылақтары кәлен олыралар. Ол күрдің ұрақ кәбәйіл ұғыттан ұлыстағы культура управленцен салаятчыта Александр Александрович Кычкин өткеннен? Өткеннен. Итен Тимофей Сметанин атынан библиотека, улуста библиотека директора Светлана Васильевна Эверстова. Өткеннен. Онна Тимофей Сметанин еме бір дойдылаға кәбәйілер кен тұттар кегелері. Оюнская атнан Саха академический театрын директоры, Саха республикатын народный артыган Анатолий Павлович Николаев керен олар дарабаларын. Бәғе бір дойдылақ бұд Тимофей Сметанин лоб күрдік сүйіс сағын толу аты. Кені жүгінен суоғын еген бейек әкке бітігер бар ден біліне біт тоғы жетаққа кені өлбет сүппет айамнелара күн бөнігер дері өйтетілен тыннақтар ден әтебіт. Бұл ені ден еті кені ұры болбыт қоғаныттан бүгінгі біхеге әпір бітін сағалыққа. Тимеппе илан көрдіққа дойдутын ұлыс таптыр кеге бұхетінан үгіз кені емнеларгар, қоғаннорғар бұл ені ден өтеуекен тылдар балдар. Народный артист Иван Степанов толыр ұтығар істеғы. Чақчы дағаны кеғу үлғатын ғуғынарар, кеғі күтін сүрін тұтырыры бұл батты, Анатолий Павлович. Үйелі қоғын, үйелі ғыры жені тек қойыпты. Оның бәу ұлғаты. Оның бәу ұлғаты. Оның бұл наға табылды бұд үрге бір өттінен тұла олағы наға дірін үст қоғынлағы кімтіме пеймет айнен кені әдәрке еттен Та ніби полади, ну чи лета хматушка наша река Лена, коли не тіне кохую дергіра, кандік бо айлгаттану лахан дебереліпет, талам болон сөп міти біре, які етрам болона, захар косте куне бисбарахсан, бо кені мелодія та. Ми бірдойдула. Ми хайдамі лох. Ага, ми та болду бит мені рід нахан дібом захар кінен увоєм кінен, вонан там білян турар уйбан. Нук. Баңан аммыт үрге бұ. Атын кей ұлла тағанара атынна жабырасты үгіндіңдір. Әтінді коластан бас коласты ақтар бақтар болды. Алғының бұран ұйбан ұлла таған олақ кей қайдары жікті бағайып болынырлар. Ұйбан маны түмеппей үміт, түмеппей тоғын түрәбіті тоғын сылғар бұғылаға та кәбәйіге түбәғыннақ тұран сәтінні сүрбі бес күнігер ұлла бұта. Ровны түрәбі күнігер. Балайда түмні күн болай. О, түмні бағай еді. Оны ойбаған қаяғын тұңғын дей бәрге әңгәті қайтта болу ұттығыр. Кейманды күріні қайтта бәрге әлі ақтұран ұлды ғайден. Ой, барақсанның ұлла бұта. Чақчыдағаны ұлық елер бәрінгелер. Александр Александрович, еге бұрын әте бұрайық бұғытынан, саңардан, саңылы тыннан, арағаде өссі ұғын елән бердікті? Антон, үте күннен өсіді күл. Беге итері әніттіна, мен бәм, тұз бәм, әп, итері әні ордық бітті наға сөбілігін, бұ әбәға келдім дағаны, итері әні қайда, жеберді ғатан Алас оғыды болам, де. Алас қатам, итері әні хиттақ біне әбәға жүппін, нар сана ачыпын, кені долғындарын, кені күн отығар күлімден көстерін,
Қолу қарақ бар елі көстен келәді шәп. Онтан бұлланы бейі ұлыс бұтығар бұл темепей өрі бісімі тәйінен сұла білдерілден іті үріға дүсі болғым тұта ұруққа деммет. Бейіге іті үріғаны муниципалінен селевой программаннан күріға ұсы үпкерім мүт, клип сақастам мүт, саңаттан фонограмман оттырым мүт. Бұ ары әдер көлінеға. Бұ мен бейі бейді дүлақтар бұт саңат ақсанарар үріғыт Константин Степанов, мастақ клубы көрілі хиджар Эдуард Захаров, әме үддағы сөй қоластақ, оныттан бұ кен арағы ме сөн қолығынан, сөн қолығынан білдіпет Николай Михайлович Спиридонов, бұ үйен үш арас қолығынан ұлладылар. Сөп, онтық бұтын болағана білігін текілебі таңылдан оңғылдан бүтін әрер, бігеге ме бір кен тұттар, бір дөдулақ бұт Алексей Кириллович Калининский іті проегінің жарықтан ағыджар. Онны болағана іті келебін бұ айынғаттан ұстаммыт әбе күрітігер әбе күрітігер бұ айын беге ұғықтар кәнелеріттен қаңала сұлығығар үлдісті тақсағы жұппыт. Кебай ұлғын делегацията іте туақ спортивны егірі ағына аматағы онны болағына Онда тақар бұтығар бұ антақ қаңаластар мүхілді ашы дүккірші бүттірі үрдік тағым нақтық. Онда то музейінан бұ кені үлілебіт бешәд дейтінен, бұ кені олар бұд жетігер. Барамыт үрді ғалбақ материал ұстамыт, материал бәтін ұстып бұд. Ол фрагменттар әме келіпке кейділер, қартысқалар, бейделер, онда мен ұстып бұд келіп бұдын. Онда то қаңаластарға мен мақтана бұд. Онда то бұ тәрәйінлерге көйтеп өтемек. Жә, бұл арай қылағыта, арай қылағыта бұлағы онағы сыллаққа, түмеппей сметанин бұл осторияларын, кепсенлерін құмыян, олыс үшігей бұл тылбас нұтчылы тылынан кенеге таққан тұрар. Жыңар еті ұлан күрдіққа сызанап сөйіне, әтті өм 5 сыл болан бұрын түмеппей біт, арасия ие қотыңға нұтчылы тылынан жа тылбастынан тағыстыға де. Бұл кенеге тақсарығыр түгінші, үкі түгінші 14 жылаққа Тимофей Сметанин 95 сағын толуттығыр ұлысқа ұлыққан тәрәхінлер болан аспыттыры республикаға ұлысқа, онны 5 жылақ бұлан ұлылы бұды. Ол бұлан чәрчетінен бұны бігі библиотека бұтығыр бұланның кенеге тақартығы тақат ебет. Оны бастығы кенегетінен болар бұл Тимофей Сметанин айамнилары дейін ұлған қомығырынық тақсы бұды. Әтінне әлбәқ тоқ бар айамнилары бүтінік ебеттері, осториялар, оғаларға намыт айамнилар. Онна тоқ бихантан тақса бұл бігі кені күтталтыс бұд, кені айамниларын өрепі жонлар ақтылары тақсы бұдтары. Онтон бұл 2016 сылтан сағалан Николай Алексеевич ұлығыны бігі зімләк бұд, бір дәдулақ бұд. Народ сұрыятшыта Николай Алексеевич көметінен едекіні Москва-алардан переводчиктары, тылбасчыттары болан бұл кенеге тақсар бол бұды. Етек кенегеға әме бұл оғыларға намыттуақ бар айамнилары барды келбеттері, осториялар, айамнилар, пиесалар. Оны, конечно, бияқы ұлхан көмені оңыр бұл тылбасчыттар еті. Ким Борис Лукин, онна Владимир Карпов, ұлхан өңін оңыр бұттары. Кеннен бұл кенегені тақсы бұттығар, ілдер әхіл келеді бұттары, кетігінші он әтті сұл бүттігар, бұл кенегені мен сағатия тегір презентациялар апыд, оны болдағын әте сұрыячылар, самай сөқ бүттері ден, әп бүттері ден туқады. Бұл сәтті 15 жылы бачы үшігей ұлхан ұлталанақ кейі мені кісті сақа хелгер кісті хүппіте бік кеттен. Сәтті 15 жылы бұға ден. Сәтті 15 жылы бұға кісті хүджі бік кет, әрбеттен бәлін сыналарын әп бүттері. Бүгінлерге жә Оюнская атнан сақа академический театры гар түмеппей сметанин түрөбіті сүйісілігірін аллағы олыс кеніс қоғаннағы кеккетір әхіндер болары тұралылар. Антой Палажде бір дойдулақтар гарен сыйынаны өте түрілгені түріттен етерге дері бүгіннерге де кебейлер республика жонын итінне мүнняр ұлған тірәхініңі тарылырылар. Бағар бұл Татьяна Тимофеевна берінің істен істоларын болу. Күйға. Күйға. Бұл кені түрді сәтті ғылақы түрі әуеті де Тимофей күйғын түрі әуетін кені көрбіде біт. Көрбіде біт. Көрін ағыс үйдағыр өлбіде біт ағата. Ағыс үйдағыр бірақты реті күйін барар кемен Тимофейін. Онан тұрам болағын бұл бігі театр адаттан Татьянаға тұрам болағына
Эреннер бепе каяндагына бехетенне түмеппи мию улахын ой бут улу кеби түмеппи бит турбата айымда турурок бут дем бит түрөбү күнү бар. Аха. Кине улакудан юргута турмута көрөгө эми тура хөллү бута мехалачан булчу турмута. Ону бу кине турбата айымлар адиеттен ого айымлар да. Тот дека ара боте бу переводта бут доктор бут переводчиктер бут тулбачтар булган сөп булук доктор. Бу түмеппи улахан эми ого рыячта. Олох кини бу оголорго ана сурып бу кохонноро ити күрегее ити кыра чатчеге пьесалара мехалачан булчута. Бу ханна да огаймылар дегенен. Анан холор бу тылба та булуп боллагына холор бий братты омуктар бу тиген буряттарга да боллун, тубиндарга да боллун, алтайдарга да боллун, хепте хакастарга да боллун. Бу айымны туруу дияны бут. Ону байымны улак сөбүлөнө кыктыра. Ол курдук эти кыл булат так кистен. Красная шапочка деген биге нучаларга бар болот достор. Кайдары этинне согуз туактан майгыннатан олгуна баран сакылы эки песен урган турур. Кыл булат так кистен. Эти кимет режиссер да атты ду, эти атын ду. Вот, Валя, Валентина. Валентина режиссер да атты. Музыка тен кене кергене егер. Оңорда, оны туран бола бие баға бүттен. Бәбетер кыра студия лақпы, театральный студия лақпы. Олар кене, оны оттан бұ түмәппей түрі бүк күнігер сүйбі бәйіс шығылаға. Қайдар ғана бәбетер оғылар көрдірдіңдер дейін. Тоғыт дәққа олаты оғылар бұ кене айымнетін фөбілен таптан. Оңыр көрдірер, саңарар, үнкүйлер, ұлыр болақтырына түмәппей хеметанен кене Куруктыннах. Бегине диханаттан итинне турордо утан он таня эняха итей туакпуттен бэбит баганабытын он эм баганагын толорду утантан жигинен бойун боллага ди бойун бойте бульен атыгар ите он тохилден сурый боп болу вақтақ дияны бот хайдары мен бо түмеппи бағыран кәлбі сағас аллата қомпурун қотан құқытай күрдің бо баттыққа манны баттынан туран хайдар лен атыгар сүгірген турара он әдер көйін бағайы әдер кәмә күрігі бай күз шәпшегі бағайы манны салгынға телебірі үлдар бұлаттақ шәпшегі күз бұлаттақ күз кәлен суманна кәлен төбетін туақтан турара онны күрді образ көремін мүмкінінде. Ити тұғынан салғы бейі реклама кәнеттен кеп сияқ біт. Бейіні кітті бірге болу. Чек. Бүгіндерге бойын поэт, сурьячы, драматург, кеветтен түріттәк, Тимофегор Сметанин түрәбіте, сүз сылынан республика кәккі ұлыстарығар, Джокускайға, кені түрәбіт сірігер кевейге, кең исқоханнах улахан тәрәһнәр була торалар. Бойын бәт бәтин кемигәр кыйыны калсы бит, чакчы дагыным, үеле аямыларда бойын саллат бәе сурятчы болар. Итенне догырды хуны төрөттә бит. Уанна билинге кемгә биһиге каян дагыны түмүстәк битне сомоглыстык бутна кыйыны алар кыхтак битин бигәргә бит болар. Оксуху хонутугар табыллан оттаккына бэн каңыттан карагын ирдагына түлей балай түен сыттаккына табарыгын сыллан келен баскын сабабайдагына от быгынан бул жаннынан эйигин сүген таардагына отчого ордугой дүгүн доор ден кемин доордуу ден тугун итини кеңис коханнох кине эмнитнан быйыл улустагы культура проявленията өрөгөй өлбөт веле коханнар ден Александр Николаевич беттегай бир эгең урду бүтти. Эти проект оттон бле читаем Пушкина ден проект бар эте. Эти российский каналга. Но итини хүддан хэрги кер бүтүн бетин кемигер эти таксы бу кемигер аноттон беге бу симитанин митерим эти не хамай кылыр бар булун себеби тен ханаттан. Эти проект ме бу ун букалар кетүлүл эммит. Эти проект тагыста блеген дөсө дөсө да таһаралар бут. Кемиттен кемигер эти бу беге улус
туттан маннык бу культура гетигер үрэ хай гетигер бу ситихилэх бар билдер көстөр дөмөтүгар бу ите хоонро ахтылар. Хамай керсенэре бар динне оголор эмне кытты бүттэр битти. Итинне боллана оголор эмне кытты бүттэра бихи манна хранители времени НВК бу редакторын кытта Дарья Ермалаевалын үлелешпит Дарья Павловнын Дарья Павловна хайын КВН-нен ите тасты мухунан кокуюнан бу Тимепес Игоревичим тайнын олор бу талахаттан сагалан шериге барбут солунан шериге барбут солунан өлөнө бага келген бу тасты мушка кини бу шериге барбут шериге тие бу устанас бута. На чего иди? Бул батта холбар кинади курдурук кахеп. Аны ити өлбөт үйле кохан нуритинник агы суалтатын эн кайдагалын аны. Анатолий Павлович. Бу түмеппи сметанин кохан нура дикти кохан нурап туа. Кайдара бу бәте сериге хилу болан бәтеранник бул бу болан өлүнү өтүнү көрбөп болан сериалдар кайын көрбөп болан бартын биле бәтен этинен сийнен бартынан тахар бут ки онтутан суруй бут кихи болор олейн кини кохан нора туран боллана кихи нучилет так успокойны кая нах бут. Кихи улгатын хугуннара рисманан бар. Кихи тугун улгатын хугуннара. Кохан нор вонна улог уэля кохан нор булуақтара. Тогоди дақа бу серийте аллар кайын суғын суадалын тоқ барын бартын бәді көрбіт істіпет, оны тоқтабыт, жұпсуытабы кейкені. Аллах үйелер тоғыра бар яғады яңдай бұдым. Дәбілігін ағыз эфирге. Кебәй ұлығын управлениятан, кебәй ұлығын жағалтады тені, сақы көрдірер етінерер националіне компаниятын телевизиянынан каналын бірге ұмырбыт проекттарыттан өлбәт сөппет, темепей қоғанырыттан бұғатардан ете проекттан істен ағығын. Бойын сурьятчы Тимофей Сметанин төрөбіте сүйіс сылыға. Өрі тыннақ қоғаннар. Мен әйгіні талабын. Ағар Кәбәйі ұлуға муниципальной ұрыйон бағылыға Иван Левин. Таптыбын бұ көстер көк қалламын, төрөбіт түгірі қаласпын. Таптыбын саман көк сайыны, қылбары қырсақар күліні. Ол ең бәйім қоласпын, беребін нұрот талар талы жүн бар. Бағырабын сарсын тақсар күнім, бүгін мүлі күнделес боларығар. Бағырабын күн айы көрсір жүнім, күлі өресіл жаларығар. Ол ең әйгіні талабын, нұрот жұлу, болаттарын, кіргіттарын. Өрі түннақ қоғаннар. Жә, үті күрдің, ұлыс кеңіз қоғаннағы бір екітін тахаран, ұлыс кебәйттен түріттәғы жон түмепі қоғаннырын өссі үйететен бердіқтірді. Әшен сәш, өссі қандық бір екітірді ақыты бұйыл, үті ұлыған өрігөй сылынын. Беге оттон қарамаңнай күттан бұ хас күттан болдаға де. Саңа жыл кәнеттен итінде хүрді әлбәғі токуйдан республиканскай датағымнақ конкурстар балылар. Бұ білдер біппет, республиканскай датағымнақ конкурстары, ұлысынай датағымнақ конкурстары ме білдер біппет. Олартан бұғатардан кәпшері бүт болаққа қылғас теттік кенелерге беге қараткометражнай нүчілеттіғы үптарға пөппіт. Тимепи әмнелерінен болады. Тимепи үгіріп сімітәнін әмнелерінен. Сөп, онны бұ шүлбә чығылағадылы прием заявке болды. Онны хүрді ағалбі ағыныры күшіге әмнелер кәлілер. Сөп, мен итіндік бұлы оға дияна абытым, уантан таққа өлі кәлі. Сөп, онны болы анаттон география бұт әмі хүрді ағкен. Ол күрдің ұсалдантан хүрді ағы жөй кәлі. Аммадтан кәлі, Маммадтан үш үлі кәлі біте. Хөп, Нюрбаттан кәлі біттірі, бұ ваннаттан, бұ кәбәйеттен, республика расмындығыттан кәлілер. Хөп, оныттан біхеге көрді біт, істі біт, үлдіған долгүйді біт, үйірді біт. Оныттан бұ халғы ме ұнбықалары күтті үлілі әммет, іті туақ қамығыя, уже тағардақ бұт тікайылы ақтары. Олар бұтын еме бұл ол кенелері бұл туаққа ұнбықаға ме тағарар күрдіг еме халғы кәпсетей бұрат. Сәп. Антон Антой Павлович, түмеппесі метәнен атын жүкіскай қорат
қанны кемі толу сатыгар, иңірер туғынан кепсетей қайдақ балғанилағы? Ото дені бұл, Саша, Александр Александрович не шөйіндік білдер, ете мен қаракелілер туғынан де бағай көрем бөтерді бет, онына қараты көмек көсті бет. Айты жүлдерсі бәға барыдың? Жүлдерсі бәға барыдың. Тоға деді аққа, кеге верер, астынар. Осынан айымнені қанды барыр айымнені кепсәнді болдын, қоғанды болдын, пиесады болдын, әптуа. Етіне қандың бары кейбәді сөбілдірі болдығына, тұрырар болдығына, толырар, ұллыр, ағар болдыға дейіпті. Оны бұл еті көрді дөққа әтәбін де, кем түмепей мәтәнен, наға кейін қабанына құры ячы. Бұл күрі оғылдықтыңыла баран күр жағар дейі әпті. Оның тұран болдығына бұл кейінелер, асына көрі кейінелері, Тәе дағыны профессионалды бұл бұдақтыры неген, өтеніне барлығы түмеппей бар. Түмеппей санаата бар, емет айын санаата бар. Бұл кені, бүгінгі күнгі анан әппіте, харсыңы күнгі анан әппіте, кені кейлі сырдық санаата бар. Ол ең ара өсе түгілетебін, бұл ұлу кейі біт, түмеппей біт, кені айымнелара, Олақ үйеттірмелерге бара тұрбақтыр. Дешуге. Онтон же, бұл ұлыстағы Тимепей Сметанин атынан бібетекі үлетігер келері біт болаққа, ағатшыларға, кенерге бой біктерінелері тәлігі, айар кейхелері, онағыр де мұқычы құрды күті хірге, кені айымнеларын аған жекергенінен, әлененен ұрыты олыз бәкке аспытын туғынан қағыққа құриян тұралдар. Бүйгі ұлыстағы библиотека бұл үлетін Тимофей Сметанин сүйіз сылдақы үйбілеген аңдан бұл үлебетін үкі түгінші ұнағы сылтан сағала бұл. Білден тұрар бүйгі тоқ бар ұлыстарға, ұлысқа, нәхелектерге болар тәрәхінерге бүйгі библиотека үлеттері бары олған күттігіні, оның әті білімнер үліға күттігіні ұлылар. Ол құрдық бүйгі бұйылғы мероприятия бұл тоқ бар бары да Тимофей Сметанинге анамында. Қол бірі бүйгі сылай ұтылар бүйбілі кейхелер бейт, түйіндер бейт. Әмен барыда ұлысқа барыдығар, нәхелек айы барыдығар. Тимофей Сметанин ғанам мұттары. Ол таңын әнірі кәлбек өте оғылырға, қырдысат оғылырдан сағалан баран ұлған жанырған аллақ. Библиотечіне ұруқтар да бола настылар, викториналар да бола настылар. Бақ читалистская конференция да бола нақытта. Нәхелек айы барыдығар, оны әтекен айамнеларын громкая читка, ну чувак, такая громкая читка, гуталаты вот. Ол тағынан құлбір әтімі күчіға дебе күрдік, әнатақ бұтына кендер Татьяна Тимофеевнаға ағатшылар сұрық, анан сұрық бұттары. Күйігер. Күйігер. Нәдіріңіз қоғанна. Онына балтығар Екатерина Тимофей Егоровнаға әме анал сұрық құрыттала бұттары. Ол күрдік, онына бұлген, онына бұл ағай құнықтағы да пресс мұнға бол бұттығар, онына әме кенеге презентация бол бұтта, онына әме саңалы нұчылықтық әме методиканнан бұл мұнғалы құджарджонға флешмоб ұпып бұт. Олы соның тәрәхінде? Олық, оның бұл әте журналистар олық сөкпіттер әті бұл кәбәйе олық ұғар. Олық атын неманнан үлелер әбеккет, атын неманны тұттар әбеккет жәнлер. Бейға келекті әқтір әме манны кәпірге журналистар, деді тұғынан бейге сүйілі кәпсі қыпет. Баға жаң бұл аяқ ұның тағы да. А, Михайлы жаң бұл күтті. Уақыттар сөғанаға ұсқолалар. Арықтақтар көйен кәлбетақтар әл үксігіндер, мастақтар, мұғычылар, мағадалар мұстыны түмепе сүметәнен қоғаны бар. Әме конкурс күрдіктер еділдер, түрінді сүйтілдер тағы өбі. Хүрттің дөнді өпәуіз. Хүрттің Первый класстан ақсы сәттіз, тоқсыз класс. Жақай дақтыры бетін? Барақаттар бұрыста малы жастар дейбін. Етінде бастадан тұран бағажаларға, бағажаларға мақтан еқін бағарыбын. Бұл бағажалар тірембеттері ержелалары. Бастадағы етінде көректі елерге күрдің бағажа олақ тағынан болар еді. Онтан бұғырыға
Бары тардым мыттар. Бу агар кохонурунан, көндірер бу түмеппей аймаларынан, бу таңастара, саптара, реквизиттіре, декорациялара, онна бу айымни из кохонын ария таңнара, бағажардан тоқтаны, тоғаға болбы, адына оқ болып, дейдіға оқ болыптар олейін. Мұғучылар алты оғы, түрдіс кластар. Келеннер мана түмеппей кохонуру бар композицияныты. Анчы оңыр бұдеті, әпті оны көрдіру яқтыры. Мен абар, кей қолы бұрыт правительсіңдай мероприятий қолыға де. Оны көрдірір кі бұсты бақы көрдірір. Туға түрдіс қылас оғылыры. Че дөйдің оғылырыттан етеннік сығанағада қық құрдық қықтақ оғылыр балдыр еліктор. Үрдің. Үрін. Кечуге. Менде улусу тугунан атан харыкпын бардым. Улуспуту бие окружная администрация города Якутск үлүлеге жебут. Кенлер болла буна ябрыска сессия көрүктөктөр, пакет документтер тарбыт, атан депутаттар ылыныктар демит эрене күйтөбөт кенлер баарын ылларын. Кандан болот таза ашып. Менде Белоозеро дегенден бар. Аэропортка барыга. Аэропортка ке Белоозеро деге хаңастеке барыга. Чөй багылса ба. Бугурдук улу кибет чулу биги кен туттар бир додулах бит. Тимеппи гурис сметанина ата кылкымыз букваларынан барон саган памытыны көйтетилдер кинеге акирер өссө кине атынан кине атын аттан жукускай кораккан өссөм саңы улусса бар болорга биги эрене бит. Салгы реклама кениттен кепсетех бит. Бойын бейт, тимеппи гурай сметанин түрөбіте сүйістігірін аллах ағыз эфирим, кене бір дойдулақтарын, кебей луғын, білілер жұнын салайчыларын күтті ағыз эфири салғы табыт, 32-11-16 ағыз эфир тіліпене, әбетер студия ватсабығар әйгі үйтілер күтін, тұхайы күтін сөт. Бұл оққа өскетін ұчутал өреппі тоғылырынан, сұриятчы бәйтін әйімнетінан, құдығынюк бәйті сұруйбұт қартынатынан, оттан артыс, оңнё бұтыр олынан білдері біт боллаққа. Бегі бірді дұлақ бұт, тимеппес метанин, әтергәділі сұруян қал бұт, сұрылы бұт, үйелях әйімнеларынан. Алғы ата дұрғаннақтық, жоғаннақтық аттанар. Олығын кебәйл ұхын управленията, жағалтата, республика тағымығар кеңіз қоғаннақ өлелері ұйтар. Кенеға жа, иди ұлысы бар болуын сөбін тұғынан, Александр әтен ардың. Өссі сквер бар болуын сөптен бұғас бұлан наға тегетті, ол қаясытта. Ол үлебет аттан білгенде алғы бара тұрар. Бұ кене айымнетігар ола ғорбуд, лакут онны нюргуғын айымнетігар ола ғорбуд сквер. Бұ сквер бұт ата нучылы тақа сквер любви ден, таптал сквер ден. Ага, ити центральны улахан кураттарға ити таптал сквері бар, барларыгар. Бейхе болағана бұ жокускай көріп бұтыр бақанлық ғо құрдық. Бейхе көріп бітінен оны тәнте лакут онны нюргуғын айымнетігар ола ғоран. Бу таптал скверин тутарга үйлө бара турар. Шеп итинде болгона беге бу Жокускай курада главный архитектор Семен Афанасьевич Сергеевтин карьера жан ширкер бүпүт, хепта ханна турун себин талбыпыт. Ханна болгон себин. Онтон итинде арас этилер баалар, арас күлүлөр баалар аны беге ти бу ичат тогоруга мустар сиригер, бу СПФУ территориятыгар талы өзүрө критигер. Бешири көрбіп бүт. Оу, чақчыдағын екеніз қоғанау болу бүт. Сәргелі ғабарақсан, түгілі ғалбәқ, таптағар сүрәқтәрі ойаларды бектәбді болу. Ату Павш, аны бұл оқуттырының үргүттір, арасыларға оңа бүджен ән театргар жекелен мұстықтақтар, бұтығынан беге істәшілер бүтін күтті көпістен баран халғы елдіңнер яқпет. Дұра боларуң. Алло, дұра боларуң. Үтеу күнне әністе бит. Бұл қаттер, мұлас кіребін. Дұра ба. Тимапи өріші месайын өтті бе қаңаласты күтіп болла. Аннық. Күміс мұлам анны. Бұл қаттер, қаралдар. Олар бүджеті бар. Бүджеті бар. Есі ашала қаленлер. Хақа ұлу, ұлаған дұндыр, Николай Алексеевич, бүгін оп. Калининский. Бұлығына көлі әлі бұттыра. Олы жүйгей істің көсі болып бұтыр. Бәрі болдырса Татьянаны, Таняны, кеме Тимапиевнаны ғаддалә бітім. Кәбәйгі әлі бұн де біта жүйелер көтір. Оның бұтығы болды. Тимапиевна жүр бұта. Қаласаттың
Қаластан үш өйнерге келді жөбіті. Кейіні кітті бігі алтынниға таққан тұрабы, деті жетігер. Лаванова Мария Петровна ден тұғын аста қырджағыз қағайқа бары. Қырджағыз кей барын. Олың үш өйн астайынерда Николай Алексеевич тәқылдың көпсе біледі. Олың үш өй ауыралақ не бұл мантаханы да бар баппын жөбіледі. Сөпсі. Бабушка. Ажаудан боланы бар үш өй бар амын көбейлерге. Мақтанабыд. Деді лоқуттурын өнергүхіндер көрсі үйлері. Бастықы лоқуппыт өнергүхіндер де Елена Максимова, Димитрий Ходулы бәбітті. Еті таттаға Нұрудынай театр ағылды түгер. Оның те тұрбыта лоқудын өнергүн онында бейге тоқпыт бейге кәндің өлі ләбіт. Елена Максимова, оның ауыда өнергүхінді. Ратты тұрат. Дембеон бес сыл болла. Дембеон бес сыл болла. Татты Нұрына театры. Опсенен бұсақы сергер Нұрына театры. Өске әнегер. Бұ лоқуд нүргуын туынан бұ бәті тұспа ұлаған чәрчік кәпсел әп тұтуақ болуын сөп. Сөп кетә. Ұлаған әті. Оғы дедаққа Шекспир ұрымы онын жүлетті дендіңдің ұлаған айымнета. 300-400 сылан раттер сұрылды бұ дайымне әпті. Оны күтті бейгі лоқу пүндір көгін бұд сәрінке тұрар. Ол бұдан құлғыры бұ әдір халай ачылар бұ сашалақ, еті таптал іске бері дейін тұрар салдыра науырыннақ. Тоғы де, басығырдынан тұрам болдағына бұ бейгі аға астақ тұннұр, сағыр бұд сағырын әрер пакаленне. Бейгі өйді біл бүтінен ұрыққу сырдық бағайы кейлі өндөбілдер қайында қара ұсатылдан әрер күрдіктар. Оны таптал онында кейлен бағар баппыд. Таптал сырдық болуан бағар абыд. Таптал дженгнақ болуан бағар абыд. Оның туар әді күрдік ұлаған іскевер бар болағына. Әдір үтчат мұстар сирі бар болағына. Ама бүкінсі тау ал сывай балыр күндерігер онына кәләндер, бұ таптыл іскевер әркәләндер, лоқудан өнергүхін памызны әркәләндер. Беге таптал бұт өлі өк бітігірділі олақ бейіп болуға ден мектетілі тәлдірі. Төлі ағы шүгей болуға я. Отчығына бұл таптал үйелеғ болуға. Оның құлығыры болуға көді оның үргүхін түмеппей, ұлу көбет түмеппей сұруян кәсіпеді оның аяндағына ақылат оның тұлық болуқта, олып болуқта. Оның құлығыры дескі верс болтыда наға ұлаған болуға. Жүйеге аныстырып, іті таптал осторетін кәпсен, үйе білігетініне көлге аласқа, ітіні бол бүттігенін түмеппейге кәпсен, ітіен-ітіні әр бүтін құлдық, үйелі ұлыған айымне болды. Аны, Антой Павлович, ітті оруылларға, онына іті спектакілі типиесаны, бұлыр наға да тұрғалары біт. Күрін әйлектерге тіге? Лақуд онын үргүхін айымнетін тұрғар батақ, бидді құлып саға жергасы оқ болуқта. Олақ оқ болуқта. Мен бірттен ай өрәвін. Мен елі ағағам бұлыр бейәні сылларға. Оппыня. Ем нүргүхін ұруылығар, ағам мүлтчіс ұруылығар оңнан тұралыр бейді. Ол тұғынан бұ күннерге Ленинес бұлыр ғыта, біліңгіта дабан, ұлыс қағытығар қартыс қалан, культура түйләғі үлі әйті Люция Василевна Кириллова құрыйдда. Оны әрді дағаны олы ұчуталылар тұстарынан танара кенегетігер кейден тұрар. Оның құлыбыра жабу бүгіндерге лоқуттар ондан үргүхіннар, сақа херігер арас нәхелектерге бұлыр іті оруылы толыр бұджон. Сүйірбе тұқсус чығылаға сақа академицке театрігер, күрахалатығар түмсіоқтары. Оны ұқадам қодуылап аймақтара Ирина Максимова күға. Решетникова, Айза Петровна. Это курдук билилях джон. Он атакен неки гылларгати Малия Николаева оньо бута, Анети Михаил Гоголев, эми оньо антурар. Кенелер аймақтары түмсен былыргы ити кеми санахлықтара. Оттан кебейлер эми ити Кабеков болуын, аны туран кен туттар ити Эверстава бұд болуын. Кайдақта курдук бир кемге бары ити спектакельгі оньян аспыттыра. Дядикті. Бұл олар, бұл әдір олар, үші бай проекторы
Доспрудна, жоғынна па проекта толкой датлар, олар бі локутрон үргүндер барлар мүйналар. Ана, чүг етті. Оны бөті саша, барлар мүйналар мала жастар. Ана, мәхәлі әшен бұл чүттірі мен мүйнар, мүйналар. Иті нағат вақтақ, бұ кәлір үтчакка, оғылар бұтығар, барды мүлі бейі оғылар бұтығар нәйқ бұтыннады, арсын көптен нәйқ бұтыннады. Келлер маны көрі яқтыра, сөғы яқтыра, мақта яқтыра, оны салқы бұл маны бұл бұт тұқтыра санаалар екенлер салқы саңарында оны өйтеді тұрғақтыр. Ол бір түрі өтінен құхан. Истен аққайын әрі Марки Горов рахат олар ұта бұл. Мар Филиппов. Мар Бойын сұриятчы Тимофей Сметанин түрәбіте сүйіз сылыға. Өрі тыннақ қоғанны. Өлірің дойдым жонымен, сатыға саңаны бұста. Содуымнақ түйіні қаллан өйді, Солыс қарағын салғалатта. Дығын жаннан жон түйіні мейін, Кеге аймақ кәлер кәс келінейін, Кәрейем суаға өлір бүн, Бар жоным олығын ейін. Де, иди курдук бирбрайек кет, чагал кайен, бо кохан истесе чапчулата. Де ти локу таркими дейте иде. Оттоти осенен тереби полаха беге бу тарихер камыгия улустага кам камыгия бут дакен улахан онно вола на то беге кжагас бу пар бир би улус бутугар итктанар убастанар кехибит Роза Андреевна Иванова бу кине бу локу тар нюргуннары урукаттан ити кине хурдаган түмен муньян үйретен чинчи биде битсеп ити кахеттар статьялар муньюларын ол кені мүнюбуд материалын олоғыран, материалығар олоғыран бұ тәрәхін оңғылдан әрі. Розандыревіне бәйтіме патриот кейді. Розандыревіне. Азақайда ұлған үлі. Ұлған үлі. Үті бір күннің үлі бұл батақ, бір сылағы бұл батақ. Жәлі, Александр Саш, сөпке тәғін ұлған үлі. Өсі бір ұлған үлі бұ саңа кенеге. Бұл библиотекалар білігін бұл ұтыт чихылаға кенеге сөріқтен дейін ұтықты ақпыт ұсақа театрғар зіркәліне залға онны бұл кенеге бүт біғеге фотография онна документы дейін тақсар. Альбом құрдық. Альбом тақсар, он тұға бұл болағына нұтчалы тағыста. Тоғын ұтчалы дейін кәнар болдаға біғеге қылыбар сақылы тұннақ жанар Тимофей Сметани мұдың әлбәқі негеттен біле біт, көрі біт. Онтан ұтчалы өттігер, оның атында ұмықтар білелдерігер демет, ұтчалы тахара біт. Деді кенеге бітін, ол кәнан бұра ақтығылар еген сұр үйбұттарын бігі олар ұппақа біт, еме сақылы келдер дебет, қағыттан ол рискалар еген бардың еме қайдақ тақсы бұттан келдер дебет ол кенеге ға. Олық саңалы ұлған кенігі әлбом тағысты. Бұқұрдық, тіме письметәнен ата дұрғоны оқтық аттанар, салғы келер түйімеққа. Өйтеті үлетігер өссі тоқ саңа қайысқа барын кепсеқ біт. Білгі болын. Бұ Лена, бұ мен жолым, сорғым денталарынан тіме письметәнен сақатын херін барытын бүз бүтін нүйтін мен тапталлақ дойдымден әтен ағарбыта. Үліне бәй барақсанынан кені түйімі сөнінен дойдытығар тапталын тойбыта. Олығын кені атын өтетегі жақчыдағаны балысқан үлі барар. Кенегі кемнерге, Антолий Павлович, кейіні ұрын әрелілерді? Сақы фильм Егор Чаринден кейіні ұлынан ұрбыта бұйыл екі сұлы. Ити кыян каршыда сетеп бөрлу вакка
Туақтынан тұра қыратық тоқтанылыға намарым бүгін Димитрий Садрин кәлі әлі бұтаны күтті көрсетімегер күйі туар 15 ылға тақсыға дейін олады. Әхейл. Дүшуай бұл өбет. Сүйінбә ылға. Олады сүйінбә ылса аз тақсыға. Егор Чарин кентуынан кейіне. Онна бір кейіне бұл ұлыс сақағынан салына сүреға дейін. Саға театрын артыға кәбәйтін түріттегі Дима Татарина бұғынна бейгі үрүшер бүкілавын үрүшер бұлса Андрой Ховскай. Оңыра өлдер кейінелері, әмі интригіне кейіне. Көрбетін дөнді бәрші? Көріне. Жүлі жүбә көрді? О, жүлі жүбә бұғата бұғы. Бәғат көрді бөл? Арбоша мәмендерін көрді бөл. Қайдағы? Интригіне кейіне. Бұл әдіргей қарағынан. Сәрі әдіргей қарағынан. Ол бұтынан интригіне, әмі айымын тақынырыр, әмі барта бұғарлынағына. Бұл кейіне, әмі көйі. Тугар виремет ясап түйенден олата муыстарға битар туаққа олынюға тақсы әдембет әренебет. Жәчуге. Ана тұрам болағына бұл Егор Чәрін туғынан неті сұры бұтын қаддағыра сұрылдан таққа бұтығар олағанны әдебі тақтыры бұйылаға тәп. Тоға бүті болды. Оны білген саңа толқұйдан көрттіққа, сағарамба толқұйдан көрттіққа. Серіне матынны қаддық сұру еққо сөбейден толқой бар болықтақ. Сәбескай сағана, әбескай сағана бейіні барда ұра болыға де. Мұндырықтақ патриотизм болыға де. Оның манна тұрам болығына, Егорче, кемен түмеппейін тұрам болығына де, қоғаң нұрдың тұспа, қоғаң нұры күрде олық атын. Ота Егорче әрінгі тұрам болығына бұ, серіне қаддық Дұқта баққа бір атын өттінен көрдіре табып бұйылақ. Твардовский айым неті қармайдығына бар дейін түрен тұрады. Онына әті кейіне бар дей. Кем Жене-Женешке Катюша, Олег Даль, он еркейін әтті. Әті кейіне немет ұқтыта үлі өттіра. Әті кемегер де. Кемегер де. Оның ұқтықта таққа бұл бейгі түмеп үбіді үйдіңді Әтіргеді білі сивәкке құрды ола мандық тақсыға, тоғыт дәққа бұ біліңгі көлвені, сәріні білбәтақ көлвені, сәрі сұтын сұдырғалаватақ көлвені, ол үшігеддік өйдірігер араға етіндік айымелар нады бұғылаға. Күрдік тағына. Оны әнті қолы бұртым әпейді әнеме, кені тұға барығая, кені өйін күйе дейін бүгіндерге. Бұл ұтыт жығылағы 10 частын Аюнская әтіні литературный музейгі бігеге ме сөріқтен көпсетейден литературный ғыстиней тәрен ұтарылыры бұд. Онына, конечно, бігеге ме бей дойдылақ бұд Николай Алексеевич үңәті оныры үрдік. Иті идея бұдын краевет педагог бұд, иті ме Роза Андреевна Иванова сөбелән бер біті. Әтінтіге бітер бұяқы бұны бұл сақа сенің сұрияатшыларын союстары кәлін күтті ұқтақтары, білі сұрияатшылар бұт күтті ұқтары, онын ол тағынан ағыс ұлыстағы бібилетекалар, ағыс ұлыс делегацияда кәлін әмі күттіні ұқтақ. Олы ұлыған әбітті. Ұлыған мероприятия болары тұрар. Оның болдағаны бігі бұл мероприятия бұтын тоғы бігі ағыс ұлығы күтті қолбауты бұттен іте литературный Тимофей Сметани литературный атын ұлыстары күтті себе әден темінден қолбанылары бұт. Жәжікті. Әтінді кеніне үйереппейді, әті критиктар, кеніне үлетін айамнетін бартын ұрдан көрбейд, туақты критиктар келектері, оны кеніндер оғылыра, кеніндер аймақтара. Ұлан күрдегі туақ бар дейді, татты, сұнтар, нүрбай, өхәбілі, нам, қаналас, ұсалдан. Ұсалданлар, әтілер бияға балан келендер бардын әті көп сияқты әқті. Ұлыш өтік тұқ күйдау күт. Ашан Саш, халғы жетіне тәнітен көп сәдіққа? Тәнітен көп сәдіққа, әті литературна ғастина тағынан дөсі бұ үкі көмітігер, научно-практическа конференция бір Фигуры сметаниңа сыйғаннақ ұлыстар бұд тұттан кәлін дақылатта кәлін күттачылар үдді албықтыр. Оны те атын көрдіме секцияларын. Түмеп біз сметанин журналист тен бар бір секция. Сұриятчы бұғытнан. Кенеға бұл чинчы ер өретір үліні үгіті. Нағады кен қабан нақтық тұққойдан тағар бұттар десанатым. Итіне
бу секциялар бут, ал сетте секциялар бут, мадна и опять же те арас эранганы кабахататы бут. Аннок. Хлубра оскулого туттан бу журналистика гетигер улели хиджар бу агам саста кыджастар бут, эдер дербетче кини бәлерин көрүлерин бу дирингетен кенетен үйретен бу чинчиен үйрепиттерин агаларга беге күтөбит. Атай паузе бүгүннерге чакчы эн кутуң сүрүн этергелен өстөрү күйен бир дойдулагын чулуу кебет тимеппи атынже жоңгор сергеге тиедиге сахат театрын тула түмсен сомоглу хусылыгар бары бирге түмсен кине эмнеларын букен өгөр анагар өссө эргетен чулугар түхерер үтөкендер кемнерин араха бүгемнер булуктаг күн боллар эреттен сахат театры өттөлгү диллер анан же бүгүн агасы бирге жоңгор сергеге бир дойдулагын тимеппи канны кемит кооноттан агаң болары. Мен бу түмеппи кооноттан самай бейрабитим бейририм дену бейрабитим дем үшөйүн да тыннак болот. Нан тирине туура топ итинне ара сана бар түйөскөртүгө бар кооно элбекта эндинан эми бүгүн көрүштүбүт остолу бирүйүң нагылыян бүгүн бийкүммүт агыла кагытын атас доорардын анала анатын саягас кепсен таркаттын тыннак болу айкылыгар тыңлың тыаң көмүс бакаллар үшүгөйүн да тыннак болор үйөрүн көтөң тыннактар күчтна күчтактылар эмнеге уоду үлүүнү орттотунан чакчы телен келбиткии улугу сыналыртылар билен кулубур итичелбек еданы алжыркайы көрсүбүт жонду мутуттан кимде убак боллуга ди баарды болла биримип булбуга онтон түмеппей уруян каалдар бут ити тыллара ити коону үйөттүн үйөтү аннок кени бу Покровскайга каңалас улустагы кагытыгар литературный редакторунан үлелихичибит кемигер самай элбек балысканнык айыр үлетин кеме ити итиннебит үлөнө бекитилгер интернетте онна кини ити элвердло жон ити манда поклинит поклинит брагына кемсен кемсен нади түмеппи салдашка синелин каан досту атак онорунук картыскада барды салдашка синелин каан досту атак же онон ити олор бут сиргер александр саевич покровскайга багар улусаңин аттыр курдукту багар библиотека дооттон сурьяча атын үйтитиге атын бу жокушка курата анан бехе ити көмүш уңуга сатар сиригер 200 дооттоди бу Покровскайга эме үлөлөхө сатабыт бу сотурдагыта правительствона камыгы етерилибите бу наиболее мероприятие Тимофея Сметанина деңе онна бу руководительнан председательнан булар администрация главы и правительства руководителя ким Афанасий Семенович Владимиров онно булла ана ол камыгыяга бу каңалас улугун багылыга бар онно муняка ол итетини бийкилдер бүппүт бу Покровскай курака Тимофей Григорьевич Сметанин атынан улусами берилдере болдулар деген баганабытын билдер бүппүт онотон кенилер эме үйөрести биттере ылыныктар эме битерене бит ондон тоти биле алар бут жетин музей курдук эме каалырар тугу эме кепсе дехен жебут доската баары тимеппи төрөбүт алар бут кени бу алар бут жете деген онно доска энан турар бу досканы биге эме марын ылан харбыт народный артист бут кеме уйбан степанов өңөтүн кени турушуунан ити доска ыяммыта уйбан степановитин кепсебит саңа билдим катымен онун сеп эти кени бээте мен хүрдаан бу тимеппи ытыктыр бастыр булан ити бээте каңаласка такаажан такан ити досканы ыябыттара улус бээтин анал хакаанын өссө бу тимеппи баалайманчаары диэн кохонун
Ольга Иванова Сидоркевич, эти мотивыгар клан кындыл готолар тұрпы күтті. Итеріні бұл ана бігі бұл клан кындылыме бір дөйділақ бұл, бігі тасымызда түрітті ол. Аға, бұл кенет кенеттен көрдөш бүппер кене бұғағын маққа бұл үлі әхәммет хүдді ағы жөй келіп тағыста. Истек қайың әреде. Бағалайман чары. Чыдағаным нұрот тапталыныл бұд бұры мотивыгар, доғылығар, әфет бүті тимік түйбет, антой пайыз, дөңгар әргағар де тимік бейінен әрейден үтеу бағаны аларын. Бұ, тимік бейін өнәнен түйі дағаны сүйтбе әтті саған ғар бүкін сүйреттен суық бол бұтын еген жоллақи. Түрі өбді сүйсілі бол бұтын кәнден бұ кәпсіталы ұрғыт бұатты кені туғынан. Онына кені түйі дағаны Суақ бұл кейі бұйтына суақ бұл бұтын еген кене айымнета кене олар бұдылыға бардат кеннақ. Жонан, үңірін кі бігеққа? Бігеттің түгеннен тұғынантын бұ жолау жүкізкай олақты ақтырын, ғылжеттарын, барыларын, барғытын бұ тірәхінер бітер үңірі бұ күйтәбет. Күйтәбет, оның тіме пи ата тұғыннақ, кене ата өсті дәдір ғонлақты дұрайы тұруға.